Өссө маннык диэн тема баар, холобур, сүүрбэччэлээх дьон хотя бы кыра оҕо буолбут киһи баар ини диигин, оскуолаҕа дьон холобур кыра оҕо буола сатыын бу. Оттон буола сатыын да били кыра сылдьыбыт ностальгическай холобур диэн дьылаабыккын, хайаабыккын саныыгын. Онтон где-то сүүрбэччэлээх дьоҥҥун ё-моё, оскуолаҕа сылдьыбыт киһи баар ини, оҕо буолан үөрэнэ сылдьыбыт киһи баар ини дии саныыгын, холобур, оскуолаҕын ахтаҕын. Онтон где-то отучча саастаах буолан бараҥҥын хотя бы бу студенныы сылдьыбыт кэмнэрбин уоһаттан уонна саастаах эбитим буоллар дии саныыгын сөп. Онтон явно дьон этэринэн холобур 40 саастаах дьаҥҥын холобур 120 саастаах буолуоххун бааран бу студент буолуоххун бааран. Онтон где-то 56 кэмҥэр уже 30 саастаах эдэр оҕо эбитим буоллар диэҥҥин мечтайдыгын. Онтон где-то уже 70 сааскар, конечно, эйиэхэ 40 да саас олох эдэр курдук. Эдэр оҕо эбиппин 40 саастаах дьаҥҥын диэн. Так что никогда не поздно, хас биирдии саас барыта көмүс түгэн. Ол иһин.